vamos a hacer slime de nieve. Es muy raro. Pues mirad, así te queda. Es algodón. Necesitas pañal, vasos, un recipiente grande y una botella. Primero voy a terminar. Cuando llegue por aquí, he hecho una marca. Cuando llegue por aquí, tendrá que quedarse así. No echaremos más. Se quedará así. Pues mira, aquí estoy haciendo otro. O sea, que está bien. Que hay que ponerle más agua. Sí. Está un poco de pero no pasa. Sí. Mirad cómo se queda. Se quedaría como el otro que ha estado en el cristal, pero es que ese lo hemos hecho como un poco más liquidito para que entre mejor.